E ciao insieme, il meis nom è Elin e è puspè d'ouras per la vossa emissiun Minisguard. Oz venmezdi ho la Higa a Cuira puspè avert sias portas. Quai è ina gronda exposiziun da chaussas e mastregns. E tranter oter ho er la HTW, quella è la scola ota per tecnica ed economia, ina exposiziun nua ch'ins sa far insatge tot spezial. Numnadamaing selfies en 3D. Vess schon ancor cool, betg? Ma ils selfies n'ins el pli tard anc ineda. Ed ussa n'ins a tits retgs e las reginas co tar nous en Svizra. Na, cler, tar nous en Svizra datti giò nins retgs e ninhas reginas. Tar nous regians sch'ins vo deir uscheia ils politikers. E quest ton ei puspei usche lunsch. Nous, la Svizra, numnadamaing tot ils Svizzers chi han schon gia 18 ons, tscherchain puspè ils consigliers naziunals e quels dils stans. Damai ils politikers a Berna. Oh na, che lunguros! Gnirò ils pleds ussa tranter vus oters a pensar. E cumplichia è quella entira chosa er anc. Ia, i sto dar tiers, igl è schon betg uschè simpel. E tuttegna è quel in tema fitg important, perche che la politica pertoccha nus tots damai betg angal ils carschiers. En Svizra vein nus negin retg e negina regina sco ell'Engaltiara. A nus vein ei negin president del stadi sco en Frontscha. Ei dat ei negins prinzis sco el Principadi da Liechtenstein e secapescha ei negin dictatur sco per exempel ella Siria. Quels san e pon decider sur da bia caussas pli u meins persuls. En Svizra eisi auter. Nus vein ina democrazia. Il plaid democrazia deriva dil grec e vul dir ton sco il pievel decida. E cunquei ch'i dat en in stadi da decider sur d'ina massa leschas ed ordinaziuns, fa buc il pievel sez tut quei, mobein el elegia zacontas persunas che fan per el quella lavur. Quellas persunas nomn'ins politichers. Uschea vegn la Svizra manada e dirigeda da politikers chi'l pievel svizzer eligia. Quai voul dir ch'il pievel svizzer tschercha or. Ed ussa vegn ün po pü cumplichia, perche chi in Svizra vainsa betg ingal ina gruppa da politikers, na i dat dus ni schizunt treis da quellas gruppas da politikers. Quel per ch'ins saja eir propa sier chi tuot ils Svizzers vegien insatgi chi sa metta aint per els. Quella Casa federala a Berna, cheu lavuran ils politichers dalla Svizra. E quei ein pia quellas persunas ch'ils Svizzers e las Svizras elegian per ch'els fetschien las leschas per nus. Tut ils politichers da Berna ensemen numn'ins parlament. A Berna ella Casa federala datti duas sorts da politichers, duas schinumnadas chombras. Il Cussegl naziunal ed il Cussegl dils cantuns. Il Cussegl naziunal ha en tot 200 commembers. Cons commembers che mintga cantun astga tarmetter en quei cussegl dependa dil diember dils habitonts da mintga cantun. Il cantun Turitg ha ils pli biars habitonts da tut ils cantuns svizzers ha 31 commembers. Appenzell ha mo in. Il cantun Grischun ha tschun cussegliers naziunals. La secunda combra ei pli pintga ed ha num cussegl dils cantuns ni cussegl dils stans. Cheu sa mintga cantun eleger dus cussegliers. El Grischun sa tarmetter duas persunas en quei cussegl. Il cussegl dils cantuns ha pia 46 commembers. Mintga lescha sto vegnir acceptada da domisduas combras. Quei ha ins fatg per ch'ils cantuns pigns stoppien buc adina far tut quei ch'ils gronds camondan. Il cantun Uri, in pign cantun ha tuttina bia vuschs sco il cantun Turitg. Sper il far leschas ha quei parlament aunc in'autra incumbensa. El elegia ils siat cussegliers federals. Quels ston lu mirar che las leschas vegnan era realisadas. Mintga cusseglier federal ei schef d'in departament, in ei responsabels per las finanzas, in auter pil militar e in auter pil traffic ed aschia vinavon. Ils politikers chi vegnan eligias al parlament a Berna lavuran damai pil pievel chi ho tscherchè our els. E perquai è'l eir fich important ch'ins sapcha che politikers chi s'engaschan per exaimpel per las famiglias, chenins chi votan proteger la nateira ni chenins chi votan daplè veglias. Per far l'entira chosa ün po pli simpla e survisibla èn quels politikers chi han circa las medemas ideas sa mess ensemen an uscheia numnadas partidas politicas. En Svizra vain nus quatter da quellas partidas grondas. Mintgina da quellas partidas s'engascha per insatge oter. La Partida Populara, la PPS, SVP, ella vo tranter oter chi la Svizra resta uscheia scu chi ella è oz. La Partida Socialdemocratica, la PS, la SP, vo tranter oter chi tots survignan ina buna paja. La Parteida liberaldemocratica, la PLD FDP, s'engascha tranter oter per firmas, bancas e fatschentas. E la Parteida cristiandemocratica, la PCD, la CVP, per quella stat la famiglia al center. Ed alloura datti anc ün pêr parteidas pi pitschnas, scu per exaimpel la PBD, la BDP, ils Verds, ils Verdliberals ed otras. So, ed ussa per quels e quellas tranter vusoters chi s'interesseschan pi fitg per da quellas chosas, i dat ina app per telefonins ni tablets chi ho nom Politbox. Là chattez per exaimpel ün quiz sur da la politica svizra e sur da la Svizra en general. So, vez vus oters er schon ina fatg in selfie? Ja, cler, tge dumonda. E vesevan quels forza er or uscheia? Ma savez tge selfie ch'ia va fatg chel di? Angal vurdè. In selfie 3D. Schon anc cool, betg? Ed exact quels selfies ins so ussa far alla higa. Duas chistas plain material drovi per aschen maletg. Tut material special chi emprima da montar. Quai qua, quai stativs, las pitschas per metter sai ils apparats da fotografar. Dus gis han ils scolasts e las scolastas dalla Scol'olta da tecnica ed economia da Cuira ad umens d'ina firma speciala druvò per far pront il sistem per la higa. Il sistem seigi sempel, gi la manadra dil concept ed entscheiva a declarar. Das ist eigentlich so, du hast eine Kamera und die Kamera, die fotografiert einen, der gumpet. Und synchron werden 18 Bilder ausgelöst, die nachher zusammen gemacht werden und aufs Web ausgegeben werden, so dass man auf dem Web eigentlich kann schauen kann, wie gumpet jemand oder wie sieht jemand so im schwerelosen Raum aus. L'idea da far talas fotografias vegn dir eminent d'in film, di film da science fiction Matrix. En quel film è per l'emprema egna luvrò cun quel sistem. Quai dat maletgs spectaculars che vegnan anc oz druvos en oters films. Mo er per preschentar robas en stizuns da internet ner per scolaziuns sco qua per ballet san indruar quella tecnologia. Mo enavos en la higa, sco apparats da fotografar vegnan ussa giu smontos sin las pitschas. A per ch'ils maletgs vegnan lura buns e da far la lavur fetg fetg exact. Mo cunzunt drovi blers cabels, perche tuot las cameras e colieras ina cun l'otra a tuttas cun il computer. In dils students ha observau bein tut quellas lavurs. El fa in film per declarar sco il sistem da selfies da treis dimensiuns funcziuna. Ma il special es chi's vezza assai co persuna da tuot 360 grads. A tar el vezza quai lu or ascheia. Qui do cameras, cur ch'el schmacha il pom fani üna fotografia tuottas al listess mumaint ed eir la glüm fa lura üna sajetta per chi s'ha propcha ün bel purtret. Lura davo vegnan quels purtrets sül computer, là vegna miss insembel. A gliez metter ensemen ils maletgs automaticamein al computer a dar ora els sin ina pagina d'internet, quai ei la part cumplicheda. Per quella drovi ils students dalla Scol'aulta da tecnica ed economia da Cuira students sco Andri. A natiralmein che era in nos um da camera ha survegniu gust, gust da far in selfie da treis dimensiuns. Ma ussa è il nos hom da camera puspè co me al studio e filmescha nus. Dastga presentar la nov nascheida princessa d'Angalterra, Charlotte Elizabeth Diana da Cambridge. E perche chi ella ho uscheia blers prenoms e che chi ch'els montan precis, catezan a nossa pagina d'internet minisguard.ch. Nus vain anche discurria da selfies en 3D. Idea, de ins ho pensò chi far da quels selfies seia ina chosa umana, damai ina chosa chi angal carstgauns fetschan. Ma ossa ins so chi chegl ò riescht chi tangen pi anavos, schizont ils animals, miglier detg tar las schemgias. Er ellas sa mettan gugent davant ina camera e fan posas per far selfies. Ma scu detg, nous carstgauns ischans giò ozzende per cletg ün po pi cultivos. Questo però di Minisguard a vosoters anche una bella sera, faschè gartegier e ciao insemen.